Permen bapak-bapak batuk dong. Permen ini. Permen hack. Oke. Mari kita coba. Ya, permen hack. Oke, aku akan makan 3 guys. Bagaimana rasanya? Mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya lebih kuat dibandingkan permen Mentos atau yang lainnya. Hampir nggak kuat, tapi nggak apa. Jangan lupa di subscribe dan komen challenge berikutnya.